Gose ata tokwegekera iga. Obokendu bwarenge nyomba. Alafu toigwete togokuna nigo bado niigwete. Nokendete. Kore omogaso iga. Imagine, lakini nomogaso oyo onsambire. Nataka kogenda nyomba ngoika aria naigwa obokendu naende nairana. Ngwakore echae? Aye erongori. Erongori gwacha konywa? Afadhali. Bono. Ai inki naki okondigereria iga alafu etuki eye yao yabeire embe. Takeire oende Tochaka kondo erusiwe. tochaka kondo komokengi buna riria ko- Yaani kogoaka. gose ngomine bono, yabeire etakeire korusiwa. Ah, ingocha kogenda naende. Naende obwate tinagotebi ngocha gotiga nde egasi ye chisimi, yaani Egasi ye chinsa. kwanyorire. Nche gokora abwate ase oyonde ekina onsi keria kiaye nache agende naende gose esukuru arete kogenda. Lakini omanyete Yare. kogingera. Nimanyete naragingerete bondo. Ah, ao. Timanyeti naki togokora tora tota toragotemera tomanye gose nomanyete kogingera. Tokogenda nyomba bono naki oigwete omogaso oyo. Abanto nkara iga. Narengereria omanyete ng'aki, omanyete nakagete ng'a inche konyakagete ng'a gopima oborito na egento kere serious omonto okobeta chisindani ebinto buna ebi, naye nomanyete konya tari gento ke kera kerana gokorusia manyinga. Naki otagete gopima? Gopima oborito yaani. Bono ekio naki kegopima? Ekio okobeka buna kere igo okobeka okogenda niga bono gose nkorwa. Nyaituga. Mbuya Mm? Eba. Mbuya. Yaani kingoeta iga kumbe nore iga nachire kwarera edirisha aria. Nabo ndaga. Mm. Ekero chia omogaka. Omogaka mbuya are naende bono nakonya kongambia narosire. Games rero twabwate, koraminyokia inde abana. Mm? Inche esukuru etegemeete. Eh, ng'aki aye ore? Inche mbuya ande. Eh, mama bokendo mbore sana, room ki bono kwaire? Ee, ya korwa maate aa. Nkora nkorakarora ore gagokora botuko. Nkokorora are, lakini rende akana gocha aye tonakomorosia obosani, tonakomorosia omoyo. Konya gotema ande. Ee, aye gwacha kera omanyete rero siku hizi buna nacha aba mbari gocha rahisi, aye bono make sure gwacha kera rituko. Bono aye egasi yago, inche nagotaetire oborari nki exactly ogokora igaa. Ogocontrol ocontrol. Ng'aki eki ng'ende bwango. Nainche bono nkobeka ande bidii nanye gocha nanye kwambekera esifa moino aa. Lasima. Goika to operate buna eserekari. Ee, nonya na ekero namotebia ng'a naye gwancha toturumboke gocha naigwe buya sana, ngaki eywo. Naro nabeke ebesa oramogorere kende, aba moino aa ngocha bare. Bari rahisi siku hizi bagocha. Aya. Nki batiga? Bagocha rimo rimo. Lakini agoteberia aye ninchu, tonakomorosia obosani. Bono aye egento ogokora, compound buna eye, make sure that there is a difference. Kwayepangusa gwakora ki. Naye bono torochi ng'a nero, naye bono torochi kuna there is a big difference. Naro ebirore biria gwasiba sibiri, it's good aye kabisa naende gwateba noe nyabonyi. Bakora obosafi nini, the bigger picture nero. Okobeka tu ase amache ao ime iga, alafu kiareta onye ko onye onye omwana karo kiareta chilaini ibere, onye omwana taiyo, kiareta chilaini eyemo. Sawa. Na na narengereria ng'a yaani rende koragotebia bosa igo ng'a nabo togoteba yaani nataka ng'a iga ekero na. Bono bono ase yaani bono tibwakanire tintigeti, lazima omanyete sana, egento ngochia gochiacha naende keng'aki. Ntokwenda tata. Maybe kanka nakoboria ntarachi korigia, na na natagete ng'a tari lasima tari ng'a lasima tware gokora ko pore, tari natagete ogechi. Ndagechwa. Ntokwenda Koira nyomba. Ntaete nkoroseria egento aye obe buya. Naki ekogera nda, onye tari amasikani ona nkoninda, Kayio ogochi konywa omwana na chinyaroka ibere. Ahaa, abanyaroka aba bakoenda chimbwa aba, aye tiga torosie ediri aye eyio erayie. Lakini bono ndoche akamwana aka naka agaka aka. Sabiri. Sabiri tindochi. Sabiri na engondi mbwate, Sabiri tari mwana. Omwana oria na omwana omobe. Nomobe bobe, goti na enyomba eria moino amenyete. Nki agokora mosoro iga aria, Ngosukari tindochi korwa gose omogogo mbuya are. omosoro ase ne rirogi ria osoro bamoire. Ngosukari, omwana bweka mbwate nyabonye, oo Sabiri tari mwana. Nyabonye na omwana omuya naro naye gakong'imokera ekerogo. Eeh. Aka kandi gakoimoka tigakorora iga omanyete kabwate ebise Engondi. ebisinini, gakorera are. Engondi. Buna gakorora iga ng'a ng'aki Gatukori mogosoro, Eh? aye ochiesete na omwana oyo. Eh? Toeba okwane gento ase Eri are. ne etabia ya Nyasaye. Kabisa. Eh? Nere, nere morabundiswe, omwana oria nonya na oborogi nabo akobwata Eh? atoite. Tari muya. Nkarigia, kirete enchera gete gakonya gopima pima pima pima. Nkari kaya, tikari kamwana kaya. Inche rora ng'aki ogocha gokora, egekogera ebirengererio biane bigotuma buya onye tari koba laini buya, nkomobeka ande elaini naende ekero ngoteba nkomobeka ande elaini, you know what I mean. Inche ngakwanire nkonyora gasinyire, ninki nkogakorera. Egento gioka gekogakonya na akang'aini kare iga esukuru, nabo onye rende nabo okong'a na omorito are, eh. Lakini naende na omong'aini nka. Eground, Ya omong'aini kweli eground na kweli, omong'aini. eh. Oyo onde na ebitabu nini nini, naende togosa kobwata mwana oria onde aende college, eh, oyo onde nini nini, bono control ng'ora ng'ora, gose ebinto ebi totacontroleti, tintaeti banto aba moino aba. Banyore kende, nimaete. Onye bakonyora, nabo topareti buna eserekari, riria banyorire egento iga bashukuru. Mono kweri kweri. Bono tokomiga agatabu gakoigorera chintonye ibere, kwamiga, kwaigora ibere ogoteba gaki mbuya mono na omonto omuya. Ororire? Bana gotosifu. Tiga ndasoa ng'ende ng'wete yaani ninantanete ng'ende nyesibie, tatomoka. Aunty bono kwabwenire gaki? Nimanyete gopoa baba. Lakini nainwe gaki mokonya gotiga obosegi oboke oboke omanye buna kwabunegete okoboko. Anyway, egento ekiya nkerende naki timbunegeti mpaka ime, kangonyoe na ogokora egasi tindi gokora lakini ndoche bono iga nairanire eduka yane Naye mbuya. tigana tigana amang'ana aya nko rituko erimo ngocha gogoaka aro onyare kong'unyeremania. Omanyete nere aye na omwana toko tokonyara koe komanya ebinto bigendererete maiga yaani omochie oyo buna onyoroche iga baba, omochie oyo nobwate ebisanga biaye. Nonya gokorora nkosore naye gakirete naye mogochi mwanya komorana ati akaitirete buna erio tataeti mang'ana mange. Ebinto mbire ango yago ogochia gokora, ebire inche omonyene inche ekero nko omanyete nabo engo yaani omonto aa ache korwa ase agocha korwa ataete ago ago naki, agotugama inse. Omomene okogoro, amanye korora ng'a ere Ebinto nense binde ebinto obaete yaya inche gaki gwasiu mwana ebinto gwatigana nabirobio, ebinto ebio ekiagera inche inche tinkoigwa. buna esitiri ndoche mokonya kwoga iga, omonto oyomo ngocha gokwa are omochie Eki giakoba oye. kero ki tiga kebe na ekeina naki. Tigagoteba igo na tigekoba kebe ororo. Noche omochie oyo, omochie oyo inche omonyene ntateneneti ase omochie oyo, manya onde taiyo ore omochie oyo bono oratenene Bono ase. nteina naki engo oyondi buna amanyaine na abanto, amanyaine na abagambi ba iga iga, inwe njuzi iga mwacha iga iga moramanyana na abanto ba iga iga. Ndeyende akorigereria gose na abanto, akorigereria nonya na ebibago gose abanto aba bagoita abanto, bakonyora enchera bagoake. Gwakwanire buya, amanyaine na abanto. Omogaka onde nere oyo igaa, omogaka oyo iga arwarete, okay, sawa narwarete, lakini rika agoteba naki yaya, mogwenereti komenya iga, emogwenerete komenya iga. Bono iga iga abwate op- op yaani aengeretie obongo mono gochia ase especially mama omino, mama omino omanyete tari gochia okwana buya. Ng'e tokorua abaruroche? Naki tokorua abaruroche? Abaruroche ninki bono ekero agoteba ng'a tokorua abaruroche? Ee, naki mbuya mono sana, mbogenderete koba amo igo. Botambe, mobe botambe naigure buya sana ase ogocha kondora buya iga naende bono nonye ngerete kobwena naigure mbo buya mono sana ma kerubo, omonyene one omwana one omonene omotangi baba yane, mbuya mono sana bono buna kwamogacha iga iga, inde buya sana ma bono naende buna nsaine, mbuya mono sana. Naye osoro ndoche ng'aa gesare one, mbuya mono gesare omwase gocha ko buna okorete omokia ogondeserera enderema na ebinto binde inde buna bono buna gosari iga, mbuya mono sana mbuya mono. Oyondi naye ndoche ng'a mbuya mono sana buna gwachire na omura omuya naye omura one omonene gotogia ngoetogerie inse naye buna ritina, mbuya mono sana. Ntarachi kogenda mono ekero inde abachokoro bane mbuya mono nainwe mama mwandenire gocha gocha, naigwete buya sana mpaka ndagokwana egesongo mbuya mono sana. Mbuya mono, bono karagende morakore egasi ende ake igo, intwe togokwana na tore na na Nyasaye ing'ana eyemo iga, morakore egasi ende manye gocha. Sawa, ngocha tore marogoba.